Chronicle khatna bung 18. David galzohnate. Huai nungin hichi ahong hi a, David in Philistia mite a sual a, a zou a, Gath khua leh a khotate Philistia mite a suhsak hi. Moabte a sual nawn a, Moab mite David sikhate ahong hita ua, siah a pe zel uhi. Euphrates lui pi a a gam kipsak dingin David a pi kawmin Zobah kumpipa Hadadezer leh leng Hamath chin ah a sual nawn hi. Huchiin David in kangtalai 1000 leh sakol tungtuang mi 7000 leh sepaih 2000 a matsak a. David in kangtalai kaimi sakol tengteng thagui a sat tansak a, kangtalai 700 kai ding bel a hawi hi. Huan Damascus a Syria mite Zoban kumpipa Hadadezer huh dingin ahong kuan ua, David in Syria mi 22000 a that hi. Huchiin David in Damascus a Syria mite laka a sepaihte a koih a, huchiin Syria mite David sikhate ahong hita ua, siah a pe zel uhi. David in Hadadezer pawlte dangka englumte a laksak a, Jerusalem ah a paipih hi. Hadadezer khua Tibhath leh Chun akipan David in dal tampi a pua a, huaite in Solomon in dal hohlohte, a tunnate, dal tuium belsuante a bawl hi. Huchiin Hamath kumpipa Tou in Zobah kumpipa Hadadezer sepaih tengteng David in a zou chih a zakin, Hadadezer a sim a, a thah ziakin chibai buk dingin leh kipahpih dingin David kiangah a tapa Hadoram a sawl a. Hadadezer leh Toute lah kidou sek ahi ngal ua, dangkaeng leh dangkasik leh dal tuium belsuan chichih leng a tawisak lai hi. Hiaite leng David in namdang a zoh tengteng, Edom, Moab, Ammon suante, Philistiate leh Amalekte laka pan dangkasik leh dangkaeng a lakte toh Toupa kiangah a lan hi. Huailou leng Zeruiah tapa Abisai in Edomte 18000 chiphaizang a a thahte ahi, a that hi. Edom gam ah sepaihte a koih a, huchiin Edom mi tengteng David sikhate ahong hita uh. Toupan David a paina peuh ah a zousak zel hi. Huchiin David in Israel tengteng tungah vai a hawm a, a mi tengteng tungah diktat takin vai a hawm hi. Zeruiah tapa Joab bel sepaih heutupen ahi a, Ahilud tapa Jehoshaphat bel tanchin gelhpa ahi. Ahitub tapa Zadok leh Abiathar tapa Abimelek bel siampu lian ahi ua, huan Shavsha bel laigelhmi ahi a, Jehoiada tapa Benaia bel Keriat mi leh Pelet mite heutu ahi a, David tapate bel kumpipa kim a heutu lian ahi uhi.